Pickup 4x4, Bolero camper, yate ase Bolero pickup khan, Yodha, Omni van 800, S11, Bolero B6 optional, Dzire, WagonR, Celerio, Bolero ZLX, Swift VXI, Maruti car 2011, Eeco, S-Presso, i20. Ami JMN Motors pora gari loise koile apni 6 month engine warranty pai jabole ase. Aro gari bi bhal condition gari pabo, accident gari napabo. Repaint thakise koile bi apni jani jabo saile. Apni khan juntu price te gari lobo, etu negotiable kori kena ami khan insurance thakibo, pollution kori dibo, ownership tu change kori dibo, apni la naam te gari la sob kori kena dibo, etu price porai hobo. Apni jodi refinance bi koribo bisarise koile bi pabo, apni la CIBIL sai kena ami khan dibo. Ami to nidibo, bank walai dibo, bhal thakise koile to pai jabo, eku nai. Aru exchange facility bi ase. Apni logote Maruti, Hyundai kiba thakise koile bi exchange hoi jai. Ami la yate to hoi jai. JMN Motors la board, contact number bi screen te ulai ase. Location bishi easy ase. Apni khan jodi Lahorijan check post, Assam aru Nagaland la check post ase, etu olop par kurina aise koile tu bishi deri nolobo, ini within 3 minute te etu location tu punchi jabo de, showroom. And aji yate details khan ami khan ke Mithu para share kuribo de. Etu Eeco, 23 March laga ase etu. 23 March. Hoi. Acha. Seven seater ase. 23 March laga ase de. Ekdom first class condition te ase, ena sabi apni khan. Ami koa price tu ase 485. Seven seater ase. Hoi. Kiman? 485. 485. Hoi, na? Loa time te etu bi negotiable ahi jabo. Negotiable hoi jabo na? Acha, S-Presso. S-Presso ase. 2022 laga hoi. 22 la. 22 January. VXI optional laga ase etu. Jaga nai, etu para jaina dikhabo napabo, biya napabi de. VXI optional na? Hoi, hoi. Kiman etu? Etu to koa to ami 510 koi kena ase. Etu bi negotiable ahi jabo. Negotiable na? Hoi. Aru ekta i20. i20 ase, 2014 November laga ase. 14 November. Hoi. Sport laga ase. Sports model na? Hoi. Etu to 460 ami koa price ase na? Tyre to pura notun. 460. Hoi, etu koa laga ase, etu bi negotiable. Negotiable na? Etu ase Celerio ase. 2024 laga ase year tu na? 24. Hoi. Etu sabo condition bishi fresh ase. Khuli kena sabo pare. 24 VXI na? VXI. Kiman? Pura original paint te ase etu tu. Koa tu ene koa tu ami asking price koi kena ase 535. Tate aha, apni video sai kena aise koile negotiable. Plus apni ke etu special discount. Special discount hoi jabo. Apni video sai kena aise koile. Acha, acha. Tate negotiable bi hoi jabo, fix nohoi ami koa price tu. Apni bi price milabo pare de. Acha. Aru yate WagonR. Etu ase WagonR ase, 2023 laga ase, 23 June laga ase. 23 June. Apni lobo koile etu te ami Nagaland number tu lagai kena dibo. Acha. VXI ase de. Negotiable kori dibo. 23 engine seal ase, 6 month laga warranty pai jabo apni. Engine yate na? Hoi, hoi. Acha. To engine kiman? Seal ase. Acha. Kiman? Etu koa tu 575 koi kena ase koa laga. Aru loa time tu negotiable. Negotiate koribo. Hoi, aru plus ami Nagaland number tu lagai kena dibo. Acha. Aru etu? Etu to Nagaland number ase? Hoi, etu Nagaland number ase, Micra. Etu 2014 laga ase. 14 December laga. 14 December laga ase bishi de. Ena sabi apni khan. 14 December laga ase. Etu koa tu ami asking koa tu 155, tate negotiable. 155? 55, hoi. Negotiable koa laga hoi. Acha. Tate loa time ot negotiable ahi jabo. Acha, aru etu? Etu ase apni laga i10, 2016 laga ase, sport laga ase etu. Sports model. Sport laga ase. 16 model laga ase. 16 ase. Ha. Etu koa tu ase ami laga 390 koa tu. Aru loa time te etu bi negotiable. Negotiable na? Hoi, engine seal ase, 6 month etu bi warranty pai jabo. Acha, aru etu? Oh, acha, etu? Etu ase Dzire. VXI Dzire ase etu. VXI. Hoi, sai lobo. Etu ase 2020 laga. Rear te bi AC vents thakibo. Gari tu solid ase. 2020. 2020 laga hoi etu. Gari tu bhal ase. Bhal ase, gari tu pura fresh ase, engine bi seal ase. Aru plus etu koa tu ami 590 koa da price ase na. Apni lua time te etu bi negotiable ahi jabo. Negotiate na? Hoi, negotiable. Aru etu bi engine laga 6 mahina warranty pai jabo. Acha, 6 months. 6 month. Etu ase ZLX Power Plus ase, 2019 laga ase. 19. 19 July laga ase etu. Acha. Power Plus ase. Aru etu koa tu ami asking koa tu 765 koi kena etu koa laga price ase. Acha. Aru apni lua time te etu bi negotiable ahi jabo. Negotiate na? Hoi. Aru yate Bolero? Etu ase BS6 ase. 2021 laga ase. 2021 B6 tu thakibo. B6 ase etu. B6 optional laga ase. B6 optional tu ase, top model tu thakibo. Etu 21 June laga ase. 21 June. Bhal ase gari tu. Hoi, bhal ase, fresh ase, engine bi seal ase. Biya nai gari tu. To kiman etu? Etu koa tu ami 775 koi kena ase. Apni lua time te negotiable ahi jabo. Acha. Plus gari condition bi besi fresh ase, sai lobo apni. Bhal ase, bhal ase. Bhal ase, fresh. Chalo, etia Scorpio. Oh, etu 2011, 18 laga ase Scorpio. 18. S11 model tu na? S11 ase. Kuntu sal la ase koisile? Etu 2018 laga. 2018, seat khan bi bhal banaise. Aru etu bucket seat thakibo de. Oh, bucket seat, sorry, captain seat ase back side te. Captain seat thakibo. 18 la S11. Kiman etu? Etu 1085 koa la ase. 1085. Hoi, aru apni lua time te negotiable. Acha, etu tu engine warranty ase? Hoi, engine warranty pai jabo 6 mahina, 6 month. Etu S11, etu ase apnar 19 laga. 19 la. Etu 19 laga. Acha. Biya nai ro gari tu. Ekdam puchi kena bi ekdam nai de, ekdam bhal condition de, etu fully nutun ase tyre. Etu Etu 19 laga ase, koa tu ami asking price ase 1235 koi kena ase. 1235. Etu bi apni aise koile video sai kena etu bi negotiable. Negotiable na? Milai dibo, price tu fix nohoi ami koa tu. Chalo. Etu ase 2018 laga, 18 September laga ase etu koa tu. Alto LXI. Etu koa tu ami ene asking price tu ase 325 koa laga ase. Tate negotiable. Negotiate hoi jabo na? Hoi. Gari tu ekdam bhal ase de, condition. Fresh ase gari tu, engine bi seal ase. Aru etu? Etu 2017 October laga ase. Etu koa laga bi price ase 290. Etu bi negotiable hoi jabo. Engine seal ase. Gari tu biya nohoi de. Nai, gari biya nohoi, gari bhal ase. Etu 2014 laga ase. 14 July. Alto LXI ase etu. LXI na? Hoi. Hoi jabo, eko nai. Eko nai, eko nai, hoi jabo. Tyre khan bi biya nohoi. Kiman etu dam? Etu tu koa tu ami 275 koi kena ase. Etu bi negotiable ahi jabo. Negotiable na? Hoi. Van. Van ase, Omni van ase. Etu ase apnar 18 December laga. 18 December. Hoi, 18 December laga ase. 310 ami asking koi kena ase. 310. Hoi. Ekdam bitor tu bishi fresh ase aru duita seat ase de back side te. Duita seat ase. School duty karne lage bole sai sabi. 310 na? 310 koa laga ase, etu bi negotiable ahi jabo. Acha. Etu ase 2013 May laga. Acha. Etu koa laga tu ami asking price koi ase 350. 350. Tate negotiable. 13 la na? Hoi, 13 la. Magna ase de, Magna. VXI. Kuntu sal la etu? Etu 2017 laga ase etu. Bhal ase gari tu. 17 la? 2017 laga ase. Etu koa tu ami 445 koi kena ase asking. Etu bi lua time te etu bi negotiable. Plus engine laga 6 mahina warranty pai jabo apni etu laga. Acha, negotiable na? Hoi, negotiable. Acha. Eeco. Oh, Eeco van. Bon kori diba. Na, hoi jabo na. Eeco. Etu 2011 laga ase. 11 la? 11 May laga. Wah, ekdam fresh ase to, body. Fresh ase. Etia wash hoi ase gari etia. Etu bi koa tu ene asking koa tu ami 255 koi kena ase. Apni video sai kena aise koile etu bi negotiable. Acha. Bolero camper. Camper hoi. Etu to year etu la model ase 23 laga. 23? 23. Bolero camper lage bole ena sai de. Ekdam bhal ekta. Bishi fresh ase gari tu. New model ekta ahina ase. Sai de. Chalo, etu Kiman? 23 laga year ase. Etu koa tu ami 835 koi kena ase koa laga. Etu loa time te etu bi negotiable ahi jabo. Acha, aru etu price te NOC khan bi de na? Hoi, NOC, insurance, pollution sob thakibo etu lote. Sob thakibo na? Hoi. Acha. Bolero pickup, NL de ase etu. NL number lagai kena ase. 2020 October laga ase. 2020 October. Hoi. 4x4 ase etu? 4x4 ase etu. Acha. NL de ase de? Hoi. To etu high deck bi banai dise yate. To etu kiman? Etu koa laga to ami 775 koi kena ase. Etu bi negotiable ahi jabo. Negotiable na? Hoi. Acha. Tractor. Etu 2023 laga hoi. 23 laga. Ase, hoi. 850 koi kena ase asking. Hours bi bishi komti cholai na ase etu. Hoi, hoi. Trailer khan aru tai la ki ki ase sob etu di dibo. Hoi. Acha. Etu? Etu ase, DI ase na? Yodha. Yodha. 22 laga year laga ase. 22. Hoi. Yodha. 1.7 de, tyre tu pura nutun ase. Etu kiman etu dam? Etu price tu koa tu 720. Acha. Etu bi negotiable ahi jabo. Negotiable na? Hoi. To sob up to date na documents? Up to date, kagoj up to date kori kena ami dibo. Etu? Etu 2018 laga ase. 18 la? Hoi. 18 la ase koise de. Bolero pickup. Ekdam bhal condition de ase. 18 la Bolero pickup. Kiman? Etu koa tu ene ami 645 koi kena ase, etu bi negotiable. Negotiable na? Hoi. Aru ekta etu ase 15 laga. 15 la. Hoi. 15. Kiman etu? Etu bi koa laga to ami 525 koi kena ase. Etu bi loa time te etu bi negotiable ahi jabo. Etu bi negotiable na? Hoi, hoi. Ena sabi de apni de Bolero pickup lage bole to ena sabi. Etu 17 February laga ase, Swift VXI ase. Swift VXI 2000? 17. 17 na. 17 February laga ase. Aru koa tu ami 470 koi kena ase. 470? Hoi, etu bi negotiable ahi jabo. Negotiable na? Hoi. Aru yate NOC khan sob dibo na? Hoi, NOC, insurance, pollution sob thakibo etu te. Acha. WagonR? WagonR ase, 2020 October laga ase. Etu koa tu 485, etu bi negotiable. Plus insurance thakibo, pollution thakibo. Sob kagoj update kori kena dibo ami. VXI ase de? VXI ase. VXI optional laga. Yate bi 6 months engine warranty pabo? Hoi, 6 month engine warranty pai jabo. Acha, ekta ase Swift Dzire. Etu Swift Dzire ase. 2017 laga ase. 17? 16 June, July. 16? 16 July laga. 16 July laga. Koa tu ami asking price koi ase 380. 380. Tate negotiable. Negotiable na? Hoi. Etu diesel laga ase. Oh, diesel ase. Hoi. Acha. Aru ekta yate? Etu ase i20 ase. i20. 2009 laga. 9 laga? 9 laga. Hoile bi gari besi fresh ase. Oh, 9 la nishina nalage to. 9 December laga ase. Tax khan update ase na? Sob tax update kori kena ase. Tax update kori na ase. 9 la i20 bhai. Asta laga ase. Acha, Asta top model ase. Hoi, Asta top model ase. Koa tu ene 225 koi kena ase. Etu bi loa time te etu bi negotiable. Negotiable na? Hoi. So that's all with the video. Thank you so much.